күннен сағам сирен ұлықты ақтыра бейгіне көрі істелар бейгі күнді стәтшілер бейт, онына көрі әтшілер бейт. Бүгін неделі күні бәдінсе, олығын бүгін бейгі тәтім жаз беребдігер дұру бұяға аналлақ теме болуғанын. Бүгін бейгіні кітті жаз ұстады бергі болыңден барығытын үңіріқпін бағарамын. Бүгін ұтатшы айына әгіні кітті бірге болуғым. Күнді стәтшілерім сылақсын. Сәтіне 13 күнігер нұруттыр иккерділарынағы қарақтарынан көрбет жон күннері бәлетенір. Бұ бәле күні 1914 сыллаққа нұруттыр иккерділарынағы дұрубия қарыстабылын тірілдеді көғілі әбіді. Бұ күн сыйлы сұрығы көрбеттергі 10 мүлтіқті көрі жоңы болғымтылық сұйын, беге егебетігер, беге опсыстыва бұдығар кенлер қатшаға оқсыл жылыра. Итенне ара сайгага үйренелері, үлелілері болар. Оның себестен бүгін бейіға бастықы үйелджіппіт, қарақ үйірігдің сәреті оны боқсуд ұғынан бейге. Кепсеті әқпет республикадағы қарақ балығатын клиника диагностической салатын офтальмолог бараға Анастасия Петровна Ноева үйелджітті кәлі. Өте күннен. Анастасия Петровна тұтатына кепсеті бітігер кере қайын. Оны маңық тені етілақпын. Бұ білінге пандемия кемегер әйге балығағат қайда құләлі тұрары? Үті күнінің күнді радионың істәтшілер, телевизионы көрәтшілер. Бігі балығы бұд, қарақ балығы бұд, республика, соғытақ, аналлағы балығы болар. Бігі балығы бұд, ұлақан әлбәқ структураларықтан тұтылықта. Бастатан тұран соғал көмінің ұры бұд. Сухал көмені бігіс Тадухина 84 ден адрес қаджиға көр ұңырабуд. Сухал көмеден бұны хиленняға тұхығылан әтеметі. Сухал көмеға әгі надыер боллақытына күністері түйіндері онына тиен күрдір өкітін сөп. Сухал көме қаған наданы. Сухал көмеден ән әміскетчі қарағын көрбет боллағына. Әбетер ән әміскетчі қарағын құхағынны көрер боллағына. Қарағын әміскетчі өтжігі дейін боллағына. Әбетер тоқымет оғылымып боллағына. Әчейі боллағына. Лағына іти барыта сухал көмеден. Онтан плановай прием оңырар бұтығар бігіге Свердлова 15 нөмірдәғы жетігар оңырар бұт. Онны олақан поликлиника бұт бар баста кетеске, онны направлений лағ әрекелелер. Олеген болын білеген бұ эпидемиологическая ситуация ғыран тұрар кемегер, бігіге онны күраққа чықтырдағы бұт. Ағаяқ кейіні көрі бұт. Оны барыта әрдеттен хұрылы бұд жынары көрі бұд. Әрдеттен қайда хұрыттаралар нәхіленне. Нәхіленне әрдеттен бәйтін акулиеттен оларыр сириттен, әбедір қорап болағаны қорат поликлиникатыттан, ұлыс балығаты болағаны, ұлыс балығатын офтальмологыттан кені сұрыттар бұд болағаны, ол күнігер, ол чағығар келер. Онтықата барыта интернет сетімінен әбетір түліппенінен әрдеттен сұрылы бұд. Олғынаман, конечно, бігеға ме бұ противоэпидемиологическая ситуацияның тұқтамыд бігеге масочный режимы тұтуға бұд бәрчәкке бері бір қазбейдігірі ғаққа, онына ме социальный дистанцияны бастара метріне ме тұтуға бұд. Олеген бір астыра ме ағаяқтық үлелі бі кабинет кабиддегенері боламыд, чтоб маннық бәбәйіні күттіме маннық перекрестіні маннық Алсыбат құрдық күні, барытым еңдік тұтуға аты бұд. Онтан, үккес үхіс әтәспетер стационар бар. Онны ұжы ғытарынлар әпіреселенелдер, әбетер әмтенелдер. Онны ме ұлақанды комитет үгімет тұтуған тұрамы түлелі бұд. Есілі ұрыт палатаға төтті бестеген кей ғытар болағаны білген бейді кей ғытар, кеме ме бәбәйлерін күттеме алсыспаттарын күрдік күні, кемді кемді аңды тұққада сығыр баттарын күрдік күні. Оны, конечно, білген әме типі цығыр, ИФА, ИХА аналистарын на COVID-19 обязательный результаттақ келелді. Онтан сухаллық кәлбіт жоны бігі көрі бұд, ол результатта да хоқ, ол ғынан баран кәнеке ол аналихи бәйбіт ұла бұд. Бәйбіт бала бұд. Қолыра әпіреселінер түгендерге бәйбіт бала бұд. Онтан қолыра әге өпсенен бұр республикаға соғытық балыға болды қатты. Оның арас ұлыстарттан, деревнелерден, әлектерден кәлелдер, оны үксін қандық үгірінен кәлелдер. Бігі арас үрі бар. Арас үрінен кәлелдер, тұқпар қарқ үрі ғақтары. Бігі қа балыға бұдар үксе катаракты. Олатығы құрсталық тұқтура. Әргерен ұтағы яны
кихини көрдөрүн мөлтөтөр. Глаукома ден, карагынын давлениеде таксагына ден. Онна элбекте бии кагыталар сахарны диабет так жоннор карактарга осложнениялар боллуктарына. Эбетер близоруки, мепиер тактар мебаллар, олор ме көрөбүт истебит. Онна кимемет бейте опса ырылак боллагына колбора ревматоидный полиартрит инде би курдук, инник волчанка инде би курдук, бехтерева инде ырыктар эме характерна эчер. Жар сезонно курутун воспаляйся гынар, катарар көрбөт болор, олор эме эмтибит. Он это на холовра китан кордока, букендику обсенен телевизор, гаджет, тюльпен, бо олор, эдер чаттар, уксим бо интернетнен, ин билинген холовра дистанционно юрах полтора ден, ин бир беге бары компьютер гол робот, олор компьютернен олорын юренелер, оно китан кордока холовра бүтэхэк салларга олор эдер чаттар эхиха келилере уксэбитту, элбэбитту, уркутун кордукту. Кетен көрдөк да элбекте, элбебиттер хеп, только на халык биллер диктен болбатак канан баран, тахин элбек хеп, ого приёмы бейхека ага яқсыллағаттын рэбар болла хеп, өксі бейхе улақан аранихленіні көрер боллақ бітті бітті, олейхін білген оғылар, оғылары ме көрі бітті. Онан кетен көрдөк да, конечно, ачыклақ ого, куғағанның мәлтөктік көрер ого элбеті. Эти гаджет, телевизор, айфон, планшеттар, ин бар боланар, оны билеген өсе бұл уже хылын ұстата кәрене күрді қолық бары дистанционы компьютерінен өлелен тағыстылар, өренен тағыстылар. Онан бұл лағына түріп бүттірге тоғылағына темете, оғылырын қарақтарын үчөйдік кәтен көрдіңнер, Колобра Эльбехте тагдя, бо катан хачу каллани интурда дебет, на я порта твердлу чей бас лас пай, онно хюрен катутен, халгана сиетен, курутан диягар алор дуба курдуккана тюлпюни, онно телеви компьютер эрмана ваттарн курдуккана бейлере терпиттер каллахтар нада. Ого, конечно, багадар сознательне ино онно ками тутухуга, олгана маран терпиттер тен алос тутлуктаган тукайбит. Кажи, тане бли кроха алор компьютере билигин. Телефону, телевизору и дирбу бутарди хорхоглар. Она там халавра, кихе хайда качахтын хэби. Эветер болла ана нахайр кэйн качахтавака халавра химбир иллэнгэ хоох иэхджэн хэб, ди хоото хастоуну көрэн хэб, джэдигэрди. Она ханна кэмит маннэг эрчилийлэр имбар болуқтарын хэбді халавра ди интернетнэн, ютубнэн көрэн төхө туалаагай жарыктанар. Қарақ ихигер, қарақ толатыгар, қарақ бәйден ихигер әлбәқ бүтчіңнар балдыр, мұшсалар хепті. Оны әме ән бәйін құлабыра тұрыққын илеген атаққын әме әрчерің сәрәкелерің күрдігі, әне қараққын әрәкелі теққын нады. Оғыларғы қачақтыларын, конечно, бастатан тұран түріппіт бәйді контроллықтақ хеп. Огону вовремя токтотон, атынынан тугынан әмет араджеттан, атын туғары интерегі өскет. Тен, атын қолыбыра кенегені дағына ақтарын, кенеген қолыбыра компьютердағы рола атын болағы деп, тұтан қабан, сирейін көрін, тұқтан қайыр болаң де ағағын. Онан барыты кейттен, барыты түріппіттен тұтылықтақ, оғым ән қайда қарақтақ болары ден. Бастатан тұран де. Баста, онын. Онтан қолыбыра бұл үйірілерге келдіға конъюнктивиттен бұтырғамыд үйірі бар де, кейе қолыбыра қараға күтарар, үйренерер, бұл үйірі туынан көпсеңді? Ата конъюнктивит арағыны болыр. Конъюнктивит болағына бұл тоқтур воспаление конъюнктивы ден, поверхность слизистой оболочки глаза ден, нұтчылайттаққа, термиметнен әттаққа. Ити болағына білген вирусны этиологиялақ болын сөп. Вирус болон сөп, бактериальный болон сөп, грибковый болон сөп, паразитарный болон сөп. Онан қолыбыра әге қараққыт кітардағына, туғары әріңе таққар боллағына, әріңе да болбатақ боллағына, атын туғамы слизистен тақсар боллағына, әге офтальмологқа барангыт көрдерек тәқіт, онын кені анабыт әрі капляларын, әмтерін, майстарын күттіқ тәқіт. Бәғіт самолечения кейі бәйті әмтіе ұқтақ. Тоғы дейтерген ити конъюнктива бол бұтын кәнеттен, аны роговицағар тиен сөп, склерағар тиен сөп, онын ұлық тұға көрдіққа наға бұрыстой көрді кенген дейін ұлдар кінен бар ұнық бол батақ. Мәне кейі ұлда дағына. Берген сөп, ұрақан ұрыға көбілу ең сөп. Сөп, аны болдығына маңдық кен бар. Ұрағы көрбет жаннар қолыбырығы әдірі жаттыр де. Сағырам барандар қарақтара төптірудің бүліскөт өрден. Еті кірдік ту сымы еді?
ити сымыя. Эн колобра ырагы көрбет боллакына улаты эн карагын улакан, эн тугун колобра предметин изображение та сетчатка кейбекке индигер түһерден хөп та оптиканы анан көрдөкүн хөп. Ол ин кинлерге минусовой линза ачыклак ачык кетердилер. Эбетерен ачыкынан аны коррекциялыгын, эбетерен контактный линза кетеген. Онтуга гынын алого чөйдүк суян тары жакына да ол линзагын. Онтон кырдан истекпет ай бийек хрусталик пыт улар ер. Хрусталик під кривизна толар ер, хрусталик під бейте маннык эластичный бол. Бат он токен эме тухтур. Ол енеке атын хоғыз тухтар состоянилар. Ме пие, он тух пресбе пие ден. Атын состояни. Ваны муллана холоврай бұл линза дейті бітте. Оны линзаны холовра кей күн ақсын кетер жоннор. Хатчақ барды холовра. Хатсара час кетек тәкін, бір кей қырағылы ерен бұлады. Билигин үчүгэй качестволак линзалар баллар. Хэп эн төхөннөн караккын бэн карыстыгын даганы, эн качыгын карыстабаккагын үчүгэй качестволак линзаны лыккынады. Хэп тэмэни каннары переходтан онны бэгэр сөптү бэр линзаны лыккынады. Тога дейтэкка кихи карагын роговицатын кривизната, кулабарда он туката радиоу арас-арас. Эн бэгэр сөп көтү бэспэт линзаны кэттэккэнэ, эн караккын эчэтэккэн сөп. Онан төһө качественный линзаны лагандагыны отчоннан үчүгэ. Аны каз бирди линза бэйте сроктах. Ол срогор суруллаһыджар. Бир ыйга иккине диэлэгэ, үс ыйга эбетер хылаңара эңинден барта хурулаһыджар. Онан эн бу ити суруллу бутун тутустаккына, суя тары бэңгилигин үчөдүк суягынын кетэрэттаккына бу линза токтаган бортутагох. Барта бэгэттен тутулуктах. Төнен чөйдүк кетергенен. Оттан, конечно, түн утуяргар улуктак. Аны маны линзалар балдар ди. Түн эми улумук көптөн линзалар эми балдар ди. Да, оттан кайдак рекомендация барынан. Кайдак бу фирма линза оно оңорбут фирма рекомендация та барды оннугу. Ачык аны маны чөпчү бортула, бортута октен кекене пепла ди. Да. Бортута хох. Бортута хох. Бортута хох. Ага. Сөп. Мандык жана айталар, мен аңар харам тырдылабыта экисине деле курдук болла, карагым куранык курдук, кайда кара агас курдук сананабын. Ток болун хөбү дептир. Тырдылабы булланлата туга нербете иннервацияда мышцата боллага же анан бастатан туран невропатологка барыкканада, анын невропатолог сүбөтүн улакканада. Сөп. Сөп айталар, операция каркан рокко хепто дебиттер түрдүн түрт хастакпын оларын бөрүм гынжыр дебиттер. Кандык ырыдын ин хурибатактар? Кандык ырыдын хурибатактар беги билигин направлениянан ыламмыт операция оңорох жабыт. Плановая операция, если бастаны пандемия кемигер беги сугалар операциялар оңорбуп боллакпытына, беги билигин уже плановая операциялар бытын сөзө көчүп бүппүт, олигин билигин ону оңорох жабыт. Только онна келер китигер, обязательно бегать офтальмологу та направление лах полуктак. Сөп. Күнүс ачылар бит, көрөчүлөр бит, бегини күтте бирге болуң, билигин реклама кенде кепсети битин салгыкпыт. Кендистәчләр бит, көрәчләр бит, бигене китте бергә олар гутгар мактанабыт, онна билеген биге салгы кепсетибитен ытабыт, ол курдык бүген бияха республикадагы Харак балыгатын клиника диагностической салатын офтальмолог бара Анастасия Петровна Ноева бияха кенен ылжытты олар. Мен билеген токтуунан ытып барабын. Холары лазерная коррекция ден барды, бутуунан кепсехатта. Лазерная коррекция на беге эдер жоннорго тубут. Тон официально отупес инзастаргардлы ден, угономантер дон инзастаргардлы индивидуально бейден кейттен көрін эми оңырухтарын сөп. Лазерная коррекция боллағына итеатр агавитсаны каратек кривизнатын улардан беребит, отчағына кейі ачыклаа көрігі жеуіп боллағына ачыкытын ұғылан көннері үчөйді көрір болар ачыкыта соқ. Ол итинне боллана близорукай эбетер миопиялах жоннорго оңорбут, эбетер гиперметропия, эбетер плюс ачыкыны кетеген жер эдер ол жоннорго оңортубут.
Онна хин элбек обследование барыхтарын ада биеқа. Гети барыта босқа болбата, гети барыта төлөбүрдек. Онан барытан платный регистратураннан, платный отделениенан барыш. Сыната ми арас болар болады? Ити сыната эми арас болар, потому что қастағаны неманнан оңғылар, олиын браск, хирург, лазеролог көрен баран бейді бағар. Аны мұны көпчу сұрылуыд хатчақтар балдарды қолыбыра. Түрәбі күнкенне қасырағыл болуқта, түрәбі дүнгеніне дебі күрдік? Хатчақтар балдар. Бастатан тұран ән бәң доробай болуқтақын, улақын хронический ұрын көбе хеджибат болуқтақ. Онны болуғына ән роговицын туға тоға дегпіне талшината нөтшілет тәққа дебіт. Қалыңа хөпті бәйектәк, наға чарас, чачас болу соқта. Аны тұран әдер кіргіттарға төрі әбіттерін кәне бір сыл болан баран дейін қатшық бар, әбіттер оңыт тұран баран бір-екі ғылыме төрі әбіт. Тоға дегтәкіне кіне гормональны улары елар баралар, жақтар организмыңгар, олейін әме, онны кәме қатшықтар балдыр. Сөп. Үйтілер, кейділер, алло, істебет? Дұрабылырын. Дұрабылырын, үйтін? Әді, үйті маңнек. Қарағым үлттен, қарақпы көтті бітпен біраз қысаватан ген, онны демолог ген, әмтілі анауыта. Оны тұрта хөйіна болуық, балтыра тігінші дейік, тігінші алығы. Оны тен, постоянно құтылдуықтақты, дора болорун. Ити этилди бит эмтерин глаукомага ден ырылах кихека аныллар. Онан глаукоман ырылах кихи ити эмтерин постоянно капайдыхта. Күнайы, күнне каста капайда ден бұрас сұрый бұтайды, ол күрдік капайдықтақын. Икі каплянын абып пұллағына олады, икі капляларын иккенлерін күттіқтақын. Аны ғысқыға тиенгін көрдіріқтақын, бұ каплялары күттіғырттақына қарағын давленеті түхеті, қайда көмілігірі бітейден, көмілігір болағына тенне қалдырар, көмілеспет болағына атын капляны сұрыян берер. Ол ең тенне кәтебілгі жақтақын бәйдін акулегір. Сөйпі сөйді келді? Истебит? А, на мы сказали на якускайта. Так тебе день мин ковран уамбеса миллион тонн нахпен. Уамбеса спутан минус три. Это я там была на бу колен и кого-га плюс три гене она вот трясся. Оно эти тауфон таурите нере то кто глагай гене тарнован. Эти каплялар просто поддерживающие рекаплялар, хеп, такие караан тугун эмтир болбатах, эти просто поддерживающие каплялар. Сөйп маңық тені еталдар. Мен ковидтан баран аңар харағым сабылдан қалылы катаракталақ әтім. Білген кейрен көрдіріқпін сөйп тоден үрелдар. Кораттан боллағына кені коратка олорар поликлиника тігар офтальмологар баран бігеқа направление лықта. Улустан хеджар боллаған улустан офтальмолог тугуттан бар лықта. Онна тоқ бар, онна обследование бар бұтын кәнеттен, бігеқа кәлектәк. Онна болдағын интернет нәгі медведтен системанын сұрыттар алылар, күнін, жылын, чағын, ұйын тұраннар. Ол береметер кәлен, хөп. Сөп. Үссім, WhatsApp-ке кәлбі дейтілір ағабын. Оғым 10 састақ, үйренергер досқа көстіпәт тер бастатан қанық бірасқа барықпын наданы. Минус 2-кілі ақ ашқы кәтір, на оның жы минус ылан беребіт ту рекомендация та оқ дейбіт. Оларға рекомендация та оқ ачық кетірділі бәді. Баран офтальмологқа, детскай офтальмологқа көрдерен нада. Әбетер бұ корат кенен болу корат детскай офтальмологар. Оны табі еқа ме свердловай 15 жеттігер әме детскай прием бар. Оны ме түліппенен ұрттыраман кәлектерін сөп. Сөп. Халғы идалар қарықпар... Бейін алта астағыпын қарақпар қара точкалар көстелілер, қайда қамденілер, қапылалардан қарағым күдіта күйі әтші дейбіт. Ити биричинете элбек болон сөп, онан бу кылыбыр маннык кехи телевизорнын радионун этерки устугурда, олигин буллагына бетин офтальмологар баран көрдөрөнөдү. Сөп. Катарактабын көрдөрбүппер өссө дулаталик эрде дебиттер, ол хаан сөп болорун кантан билебин дебиттер. Көрдөрө жакын кетиян көрдөрө жакыннады. Сөп, эрген келилер. Алло, истебит. Эйтин. Эйтин болар мен усалдаттан эрейбесе. Мен боларына бахалыста
Қарағын көрері үчігей боллағына бәң акулискар по месту жительства өте ұсалданға туаққа бәйтігер көрдірір боллағын де. Поликлиника. Поликлиника тігір. Ага. Улады кені хрусталиктарын ұларып бұттар, катаракты искусственный линзалағы дәр, оның көрері үчігей боллағы де. Сөп, әссір еңкелділер. Алло. Алло, істі. Ага, нұра болырың, үйді. Мен боллағын он тоха лахамия пелястын он тонтрон карамы төгетен калбыт он тон эрей паутын көрөгөн билген тоха хронический билошарит кетлер он кайда гына мен бин эм пин талабын эген кинлерге баран көрдөрөп деп тоту үрүмө хедде ол тохту мына тене хедде бул кантан хаджаты бом маяттан маяттан да маяга чүгэй офтальмологтор баалар кинлерге баран көрдөрөк күтүнсөп эбедер кинлер сатаанем тебеппит биричинетин бахар баппыт тир боллакытына кинлерден направление ылаңыт биэка калек күтүнсөп сөп аны мен манык тени тылакпын холобра карак уутун сүрөр каналдары бөлөнийте дем бар де ону кайдак эмтенилери операция көмөтүнөн дуу эбедер күндөр эмтенилден сөптү. Эти бөлінен қалын сөп, эти канальцы слезно-носовые канальцы ден, оны боллағына беге амбулаторына кенгете біт. Ага, көрі оның манипуляция оңыра бұд, отчағына кенгетеғіне кене қараған ұтын сүйрер тоға чөлігір түйер. Ага, олады ме направлениелан келектерін ады. Сөп, маны ден, маныктен хүриялар балғарқа таға кер біте үйсіге болды, білген ұлары қойып түйелдір. Ларыққа хөп, баран көрдерекқа хөп, не мәне хүдзе оғынна да темір боллаға де. Темір боллағына имеет тоқтур ржавчын олатар. Олеген баран көрдерін олаттарын нада. Бір қарық бұраға, бір өттүбін ленивый глаз дебіттірі олады ұжы көммет тоден хүреллер. Ити ленивый глаз ден амблиопия ден қолыбыра научный дегі бігі медицинская дегі. Олады кені күрі әрдігіттен көрі өрімметіқ. Көрі өрімметі қарағы біғеге тоқпыт қорқабыт қарақылығының мозгы кені зрительный тоқтан ақтан вапше ұлан көбігер. Олады ленивый кластен. Оның есілі ұру тұрқаттан ұнық болағына құмай оқығын ете көнірілі бәді. Сөп, сүхриялар қоту әжігенге олырыр сенің вражденный катаракты бойық глаз операция бауыны асты. Бұйыл көрдіріні кәлекте ағатады бұғырынан кәлбет. Хрусталика хохаджар бугыры бреметигер хайдах инвалиднес катасыкка сөбүйден хөрөйөлөр. Оны этник диагноз тагылар инвалиднес көрүлөр до деп биттер иккен арастах. Этник оголорго инвалиднес окулист по месту жительства представление оңарокта онна ити ого кайдах көрөрүттөн кайдах состоянийлагыттан тутулукта хеп барларга дем бербеттер. Искусственный хрусталика, конечно, туруаттары канада төгүнө нерде туруаттарлар да анан үчүгөй. Сөйөрүн келдилер. Алло, истебит итигитин. Алло, синдром сухого глаза ден турбуттар хеп. Онна буланы бу икки хапылыны кытта кел ана буттыра. Он тук бутун тутта чыгып тагына улук аспатчы. Оптенин эмтенлер өрүтү, эмтенлер өрүтү. Синдром сухого глаза ден элбек бричинеттен болар. Онна эти нага эми өр бай эмтеннекне бидде эре ахар. Эйеқа боллағына үтеуілатым қарағың ұута састабы олар ебіт, әбітер қарағың ұута ағыяқ келер. Олеген боллағына күне күрден кебігер кеге абалочкатын. Олеген кеге әрейденер. Олеген үте слезы заменяющие капли дене анылар, онна боллағына защитный геллері анылар. Олару, конечно, күттағы жеқынады, үте анабыт әмтері тұғалаба боллақтарына акулиска баран уларыттар ұққынады. Тоғы дейтіқіне оннық әлбек каплялар балылар. Ол каплялар құлыбыра консерванын ақтырды балылар, консерваны да қоқтар балылар. Онан лучше, конечно, консерваны қоқ капляны ұлар ордық. Сөп астигматизмден тоқ ғырыны ден ұйталдар?
астигматизм ден колобура кихе карага роговицата, в основном роговичный астигматизм ден барбал хрусталикова ден, но саме эльбяхты костячи роговичный астигматизм ден. Ол роговицан боллағана бейте полусфера курдук, он тукан боллағана радиогунан лаққына колобура вертикальная, горизонтальная атнатынлык преломляйдылар. И тени, конечно, очковая коррекция мурок надо. Үчөйдік ачықы талыққа. Нада, бұрыстой ачықы болба, так цилиндрдақ ачықы. Сөп, мен 2-ші оған ағасылаға операцияламытым дағаны хрусталик оларып бұттыра, оларын сен бір туманынан көріғін жабын, оны қайдақ қына бұны етен айталар. Етені көріғаққа нада. Көрдері керекқа нада, да. Аңарда катарактаттын әрі біте болар, үчөйдік көрі әте. Араға тоғар атын әме бір чинеляға болу, қоғанны көрерге, он тоғатын әме бір бекелек қынады. Мен қарағым қос қыламан, қарақпар қос қыламан үйінері оғыл жән әбірәселіп бізем, да сен бір үйіні тұрыр тоғындығы дейлдір. Ото енді тоғық болаға жа, ресничка онан бәлілер бұл. Олеген етіне ұллаттар алылар, әбетер маңды прижигайдылар. Оны қастағыстағын айы тондыққаны не еқынады. Сөп, Анастасия Петровна, беге сұхабетерін оқты ақтыргар бұл өпсайның қарақтарын қайда қарыстығыларын туынан күратік аяқтылының сөбеті беренді. Атан қарақ кейі кейіне бейті тұспақ жар орган болба тақ болады. Кейі бейтін опсы состояния тұттан тұтылық тақ. Оның ән түхінінен үшігей нұчылы тәргі здоров образ жизни ведігіна боллаққына, оның бұдан тұғалақ болады. Испекке ғабаққа, табақта баққа, қуаған жаңылдаттар баққа, бейін дару бейін көріне ғырттаққына, бейін тұғыра хронический ғырғылақ боллаққынан тұқайларғын әмі әмтен көріне ғырттаққынады. Сөп. Күндіз тәрчілер бет, Бияқар Республикадағы қарақ балығатын клиника диагностическай саладын офтальмолог бұраға Анастасия Петровна Ноева үлджеттады. Тәтім чаға дұрубияға аналлағы бейдетін әгі бүгін бәдінсі күн көреғот онына істіғыт. Күндіз тәрчілерін білеген бейребіт екіз чағағар керебіт ол күрдің білеген меха бұрын трансплантациялы пыт, ұстық операцияны аспыт. Беге ғылжып бұд Николай Шыров қайда қамтәмметен, ғырыхан ғырығыны қайда қоқсу ғаргар санатын бөғір көппетін. Туғынан кепсияға онынан сөбәтін аматын берияға. Николай өте күннен. Бастатын тұран өттен ұйты маңның бұл өпсенін қандық диагностақ, диагноз әйеқі тұрыр бұттыра, өні қандтан қағаңыттан сағаламындай. Бастатын тұран өттен ағыстақ бар, басығы қыласқы бар бұп бар. Мантуннан через сыгыр бұттыра. Он тұна алан өйтен бартым, ол гепатит Б. Өйтен барын оны ғыла емтен әртім, ғылға кетті. Он тұқ аддаға аспыта дейм ұланы, ұлыған ұғыр батағым, ол тұқ ғыла байдығын. Әнен қоқ болар, ұты әжір болағын, хас көгін. Оғы жаңын онымны ұнық әті? Онық, онық болар. Хас көгін ғыла байдығын, оны ол керімін әмтен әртім. Ота оғы кейі бұғытынан туғы диетаны хем бір кәхімін бұ, ақыла тейбін, қайыбын. Сенмен берген кересуін. Онтан болуына тоғыған ағасқа сироз тебеттірі. Онны аңқа састақын? Онны болуына қастақпын енді. Осколыға тоғын? Да, осколыны. Бетерен? Бетерен, а. Бетерен, оны сироз тебеттірі. Сүрбетші ағастақ? А, әді, оғына ағастақ болуына. Тоғы... Икі ғылы олырын қалы бұр астырын ене дейлерді тұғы Москваен бұр астырын икі ғылы қалы қай астырын. Онтан білген қасы астақыны? Білген 39. 39. Оны асы астақыр икі ғылы олырын қалы дейділер. Оны дейділер. Онтан ол арас кейі бар, оны болғаны Джон Истерігер болғаны министер бірші абарар әтім. Олығыр енік бұғатшы кейі әтелдері сүйіғал дейіңі бұл. Оны болғаны не ойдығын, тәбәм ол қайамын өр олыр ұқпынады демін, оғыт өрекі ұқпынады, ғыл бұл ұқпынады демін, ол санаға кейремін тұрулаған тұрмыттың нағы жамбы. Онтан, ол сенің бұйыр білдір бәкі үдерді, ол атайын нұмны ағыс аста құрыжы білдіған де. А, білдің, а. Ол онтанлы хембер әмтенін ағала бұдын. Ата біте әгер болғаны тұқ әмт 10 дағы болыр ұжы. Қадықтаған әмт әмтін еген бұл әмтірі. Ұжы бүтен бүрін бүтен сироз болан, ұжы бүтен әқандықты әмт 10 дағы болыр.
Оно уже пересадка бардевитерин была, она брастера питерин, но бардевитерин мин харагаджием, мин те харбахтам, мин бильбек была мне пересадка хайдагахтан. Оно и кихлбын бямчатый хиджерневин ден, мин и кихлбын хырттым. Он там была, она уже кома абаран, еще кома абаран хаджудым. Он то, но энцефалопатия, инден был тух пар стадий, там бартын хаябытым, но де... Москва баран бурна жанден былыхага аммуса сан сан иштен билүү кейде хага кейде пресилен тына олур мине онтон офсенен бу бүрү ылы ден кол Ибрахим бир аймактанлар болган ден онтон оннук а бу Россия оннук дух билер кейдтен инилер ден атамат именно аймактан болуктах оно бу ием бүрүнүн арын берти кини правай долететтен хеттуун бүрүгүн айха миха бертир эйенин төхөтүн арбактылар деп бетер бүтүн ньюлан барактылар менин бул аны араспат печениденер бүтүн ньюл барагалар эми бир пересадка болот бүтүн ньюл барагалар барат ондон тол миха билин правай долеры бир эле тух бар бир бир оттон операция кайда белемдем экени бул обсенин эми бир устук операция болот он тон операция бөлүмүнөрүм ден тон тух тух ырахаттар көрсөбүк күнөй ырахаттар баалар болду именно психологический түтүр ана түтүр коловур ке колура тостон калын тостон калын пороктордан тостолдор да аны коловур албакки кини билебин ол инник эмтемет үргө ылдырды өттендер аргылан каянча инник эдер хастар көрөлөн алдыр итинникке бул ана психологический көмө хим бир надо дияны кулу эбехет колор аны кантан көрдүйхана аны чугас жоңутта аны бетер анал бу психологтордан уйго үйрөктөр анал психологтор надылар именно бу манды ырыктарга колобур устугу ырыкан ырыктарга онкологияда болун же бир ырыктарда болун иген анасы ырыктар ырыктар туктарын клуб курдукту туктуу психологтор бехет бар болуктактыр те колобур түмсенер ому киригер түмсенер бээлере кепсетелер де колобур поддержкалагандар деп курдук онук надо атак бихи болду аны бу ото мен билер менен эге эме баягат мандык түмсүү курдук тахат пересадкаламыкхаригер бырын пересадкаламыттар сүүстөн таккалар ону бетон ол көсөмбүт эме кепсетечүбүт ол көмөй бир болот көмөй бир ачбыт психологический көмөйбун ол көсөмбүт донордорго да аны те депрессия барары хыжыр жондорго аймактар муньялар аймактар мустактарына бихи тиемит ол кайдак операция болуктан кайдак киханына барыктактарын ыйенкерден беребит колобур тух ырыктар көрсөлөрүн тух белемденелерин кайдага аарын энди онтон колобур операция деген суол аңарар булади онтон ол кентен реабилитация болор эми реабилитацияны кайдага асбыт онтон тустугунан тустуспо болор кии организма онун бул аны арахнайдык аар кийиха ороктор булан түргенник восстановискиналар ороктор була бытанык ону определенный онук тух биреме ух онтон эми тус бээң ону мен бул аны бээм үрбагыста 5 жыл эгер үрбагыста операцияланмедим ол тух бар үөхүм протока тигер ону кыран берелет анастомоз деген ол тух урбес өскүр чер өскүр ону тухун бөлө аңар үөхүм протокадан ол билет аны ону тэхнер ойгосконун тэхнер трубкалар долар аны бул аны билгин ол операцияланмедиин жондор онук анастомоз болуутен куттанар өспүт бөлөнө деген куттанылан ол быхарылар болуп бороз бырастар быхаралар ону эмтилер просто онуну тулуян кайыкынат баягытын ханагытын көтөгөн колор эми бир анал диета эми бар болду ади ото ол биле урку курду гепатиттах 5-й стол деген болор гепатиттах кии ну онук болбакка такыралан бартын ийкын хөп барты көңүлөнөр болобу билгин эн кысылаак операцияланмы кини 2-10 он үчкө 2-10 он үчкө онуна төөр чөлгөр
түтүһөр солун түһө ууныды. Касыл. О, то 5 жыл деп ха. 5 жыл. 5 жыл. 5 жыл стада. 5 жыл. Ага. Сөп, аны улана WhatsApp көрүйөлдөр, колен телевизорго көрөн нахастынды бут. Экелла атамыскага бурназан балыга биргесип бут. Овай бут кергенмер бырын донордан пересадка операциясы улубута колену күстөк саналах кейин ага бут. Коле бияга күс көмө сүбө мөбөтө бир бите кытат коле бугурду көрө көтү күстөк саналах бол. Кытаны дөрөвөн багарабыт таттаттан машыгыны коле сурыйлар. Сөп. Аны улана мен кейтилахмын колура. Қандық бағыра кейіға ұрхан диагнозистер ұстық болдыға де, бастан. Оны қолавыра маныға моралінай, онына психологическі өттігер кейдіққа, кейі бәйетін қайдық бұғыр көтіқтіға, санатын. Онта мен бәйім тұқпын көпсәтік бұна асырдай тұрамын, ұлғағана бәйім кітті көпсәтір әтім қолавыр, херкілі әкөнім тұрарын, арағынай болын бұл кейген. Мен бен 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 кетте хиркелер турамын үтөрүк тахын онтон мандыгистерге дуровой кистерге атым болу ол эң кулгаган ханган истек тахыл бор диягын дим сырыксын а сырыксын а мен кулга ахыр үшө булук тахын ханган тахык тах бен хана мен хана бар кылы бор аны настройкалана онун тон настройкалана кына тахыл бор операция кирерим мен эти хурбаста операцияны бир мен настройкалана ратып аны настройка того, хасын операциялы бит дедахтарына өрені күшті ақтықылына, тұлғы баққын. Әрдетті настройкалының қынады? Әрдетті настройкалының қынады. Оны ол наркоға қайылыр, местный наркостаны, оны тұқтыра бітегірі ұлбап болып өтемеген. Оны ол настройкалының кердақына өрін күрі болар, өрі та. Бен өгін санаған сағылық қынады? Сағылық, медитация деп көрдік. Мен көмел хөрі Диана Абдуна. Эн булана кылыбыра чоона бен сенен бу суула аспыт жондорын билер буллаган ди. Онун кайда атынды кайыретигине кылыбыра ул сиркилага турган эле мен бен бебин кетип кепсетеретим, санаабын саалы үретим деген кенегелере агар этиң дуу эбетер. Кандай бир историялар агар YouTube-ка бар көрөрүң болу. О, бенере. Бенере. Тоонун те хакалы эмтемитим антуум көмөлөспөтө эжи дорого эмтемитим. Оскола жарымын, инегенам мен тына олорбун кылыбыр. Хакылы түтөн хим бир тутуу кынаны дияныбын. Ну то хадык эйим санаан гырахра деп курдук. Ана ва баттык ка жарымын кылыбыр. Кинилек ол эжи дурам тенем мен. Тын санаан бер кеп. А, бер кетен каян. Мындык тенур еллер атасы бутугар, догор бутугар барга мактал тылларын этебит, эн бар болонгын, эн сүбэгана маган, күйс кеме болонгын 2-нче онага сылга, Москвага бурназян келинген никатыгар операция бутын этенге ахан билеген үлі хамна спорт жона бут. Таттаттан Иван Нюркун тистияк автор онны жие кергендер ур еллер. Мактал. Күнүс тәчилер бит, көрөчилер бит, эги ыйтылар гыдын беги WhatsApp номергер суру жок көтүнсөп, 96614 4 9 10 10. Ондан беги студия бут номергер эгер ен келеңит. Николайтын ыйтыгыдын ыйты көтүнсөп 32006 16 итен 32006 16 ден беги номердер бидигер. Ондан эки колобра бу аны калгала жан кайтак таксыктырын сөбү. Онтон түлпөмүн эхия калдырым да тон любое время. Элендер ат бажагым түскөп сетеп мен баарам берип кунап. Эмне болганы билген бу гипот. Билген күндүз тачылар бет рекламага токто бул салгы кепсетибитин кепсетибитин салдык бит. Тетим чага дурубиян Аллах беретин истегат онны көрөгөт. Бүгүн мияха 2 сылжытым бырын трансплантациялы пыт устук операцияны аспыт. Николай Чиров бияха кайда камтамитин, итен реабилитациялы мытын, онны бейтин сүбетин аматын бере олурур. Бу манык тен айталар, иен билинген кайдагай тен айталар дурубиета. Холбрен, бен бу 5 касыл 5 сылжытада дедиңде, аха, бен жолгор түспүтүн, онтон иен төхөр болмарын түспүтүн. Онтон ием болды ана билген дробите анта ама он үлелижер. Он кини донор кеги болды ана 6 тох диета тутуар. Он үйе ок болар. Жылсын пузы деп көрдүк. Үйүн ламбарга хал.
Олатык жик мынны кытана диета надо булады, сылагы рылагы хеде. Ата бастыгы бириметер ол эпрасекенден бастыгы бириметер 6 ай. Ол кенден тон сен хеп ди. Аны кулабрен урут бу спорттан инжектен ретинде кулабрен бир операциялымы ки төһөр болом баран мындык сүйрөн көтөн хөбүй. Да мен ордук бүтүн спорттан көңүлләмәтте. Ол алыстак бүтүн гепатит тахын освобожденный гендилер. Он был в Сербии. Тох операциякинтен кихи ие бле операция кайталды деп көрдү. Он тугалары болду, аны приген хух булар. Онун хаттис игиттен уже директанан бирин хап прескин качайдан каян кырылан. Сөп. Эрген келер истебит ыйтыгын халы дыра болурун. Эде бу койлуну көрөмөт, ула халла болобу. Ула кыретте аттан өтүбүт эмит олгунан барын Эр санаты дедде бедевит. Аны кораа вахан да мактал. Премьер болбол болор экен. Эдер да жоңго кажаптарга даганы. Мактал. Бул мен бул проман мек мети мистан огору же вот хатта онна билин тоттарын тугуй алып кери өлгөр. Ерге азга арифи ондук мандык тең хатта ол өтүндө кесер бүт. Бүгүн хатта кыны дейди бүгүн. Тон живот тен моменту куркалор умрин. Агарму? Ике олахпун. Он тон тух тихави. Ас юлеттүгер. Тух крылан якап баратын. Ал кадам баран бели элбайи оканада. Перебашигни оканада деп курду. Сыларыла он тон ал крадык. Ал хиетакна үйүн окболан этин кыйын хөп. Тох твени джин хэп вискутта халтан биле интоксикация баран бэрин кайбака он хаңар баран то он укуллана холовор он укуллана тох дифалак инден инна самтер баллар ул кемел хэрэмтер то минерал кейни хэнгин бэан хайганан хаянган ул 3 күннен ин он тарык хэпа сөп мандык тен айталар Трансплантация кендиттен иммуносупрессивный МТР хесылдер дуй иммунитетин подавляйдан. Инник кыры иммунитетта бу пандемия беремедегер кутталлах ту. Беги Москваға операциялына барар жауттен урер. Да, тун тух иммуносупрессор ихебин бир адваграф. Оны бара күлттен противовирусна. Оны билеген пандемия кемегер хайтақ әмтенағаны. Эйгін бұры ғыры тумнан аспытаду әбітерге дәжі бұтыңды. Онтон пандемия туурунтон хаддах ахангалык бун хемге. Коронавирус жүтүн. Ковид ты жүтүм. То кайда хартын? Неделенден онтон бастыга туу болгандан онтон тоңгон кайгын температурам 37 болбута. Пневмония? Пневмония болот. Олата чепчеки форматына. Чепчеки форматына аспта. Сөп. Бу эдер ого молодежь катанах саналах болон ырыны кайбыт, яха катана дорувияны жолоох оголору ологу багарабыт, никин барыты үшүгей болу ден сурьяллар. Мактал. Сөп, онна бу реабилитациян туғынан сөжейді кепсәрі? То реабилитация туғынан ден қандақ өте қайбы. Олар балыға төхөр сыпкіне операция кәндеттен? Операция кәндеттен... Ән бәй Москваға операция қолдаған де? Бір үйіп бұтым, аны болды, ана тұқ выписка бар көрбетім операция с осложнением ден еті, оны small size ден, ол атан маленький размер печен ден. Қолуы донорым оңға кірет болды. Рост оны ұяғының тәвістен болықта, желательно. Донор кетті. Ол әме жайыр әуіз. Ол әме жайыр бөрін болды ана тән болықтақ. Яғына да туғыда ана. Оның мені болды ана мен өлі өнерері болымын ол қаятықтары да. Ебеттен бұттыр. Ең бір бітті. Оның түгенінен туғынан ебір мақтыным әті. Екістен бұл түріп бүккер. Оның таптығын, ұлығын.
Ол камераны көр, ол тұрар. Оны тұқтен қолыбыра ең бір қанық бағар кеге құрсын болу қынады болады, құрсын бұғы болады, қолыр бен органын ұлан берерген қолыбыра түгі сүбелең әте, оны қолыбыра құттанар жоңғы түгі әтен әте. Именно донордарға, чөп-чө. Донордарға, мұтан тұқ кейіне бұғы болады, тұн бәғы чуас кейгеден. Оның тұн келін бұрдарын бер бітақтарына ол аймақтырды, тұқтырды, өлің аллағына ол кәндеттен бәғыт, ана баттық кәлі мейлі жылдар болады. Оның тұн хақалар оның Москва ғаттақына хақалар оның бары кәлілер, донордар оның берелер. Ол нұтчалар, енче, ең арасы мұқтар, ең қотан алалар. Оны... Бұ кәлем барандар қоталдар? Бұ кәлем барандар, тұн обследование ажылдар, оны қотан алалар. Асынлер бұ операциялы беттілер. Аспа дайып, операциялама дайып беттен. Донордар бар алалар, оттан ол жанлар жылғалары білдер бұ қайдық олар. Операциялама дақтырына. Оны тұн тұқтен ұйдықпын бағар, оны қолы бұра. Бұ маңдық ән білеген хем бір әмтен әндер болды әнде. Олығын ұстата қолы бұра хем бір әм ұйадзе қыннада, тұтуға ұйадзе қыннада бардын. Оттан әмтен әрден бұл бақытқа тұқ болтан. Чөлгін бәйін тұрқын тұтуға ұйадзе қыннады? А, тұндық құдды болды. Таблеткалар егім бұл атаржене бұл бұтынден. Адваграф дейін ол, иммуносупрессор. Сен айыған оны бітті. Ән атын органдарғар қайдақ жайдай бұғыры? Бұл гепатит болуына әрді әпірәсілен еқітін нады, тоғы дейін сирос детектіріне, онына тегі бәккірі, или сирос тегі болуықтырына бір астыр пересадканы, пересадка бір еқітін нады дейін болуықтырына сразу бір еқін нады. Тоғы дейін әрді әпірәсілен ағат, әрді восстановискін ағат. Оны мен қойтатанға әхімен ете өр бағайы восстановискін. Ән қолы бірақ қасыл қойтаттың олады? Мен өте бітегерді ғырттан, бітегерді ол кома барын, қайдақ өмілетінен көрден кейбіктен әйді өпін қолуын. Олады бұл операциялының қын ады дебіттергерін тұтатын өбілес бәдің? Ох, өбілес бәдің. Тұқ санатын өбілес бәді қаны? Тұқ, ғар бақты үретім ол. Оның үкін аларын қағанды істебетек болдамын. Сар бақты абыдым. Оғы жам іштай дүретім. Қаны инопланетянин нәркеленлер меген бір бұнылар атан баралылары болдылар. Оғы жарамынан туам ол олыққа толыға деп көрдік ба. Инопланетянинлерім ол. Оларды ән қасыл дейдің, қасыл ұғаттың? Икі ғыл ұғаппыдың. Икі ғыл ұғаппыдың. Икі ғыл егер ол. Күтік-күтайға бара жүйдім. Оны күтайға барамын әмтияқ бітте бітір, оның қатшылағаны бөме. Бұрды қатшы бағарыр? Қатшылағаны, оңчы ғыл кәл, қатшы түтілі, оңчы ғыл кәл, әмтенеян өтері өн дейдір бұны. Хыразы ол әйгілігер жоу-жоу бітер болан бұрым. Бұрым үші әдем. Сөп, әриен кәлілер? Алло, істебет? Мен гепатит үстен диагноз тақпын, оны болма, инфекционистер болмағанын. Инфекционист болғаны, таблеткалар анылды, дейді қайда қайда қайдағын ұйтарығын? Ете таблеткалар болғаны 100 бірген, әмтенелер 99 бірген. Оны білер жанырым балар, ол әмтенмен жанар. Оны ол 100 бірген әмтенелер деп көрдік. Оны болғаны құлы бұра, кем бір беге сақапы тергер нәл бәк әмтәй қот, үйнәйілер, үйнәйілер. Оның қалы бұра чөп-чө білеғанды мұның бұрғы тұғалақ қанды кәмет бағар настойка болуын, бәбетер қанды кәмет үйнәйі сир ағады болуын. Мұтан, ол нәм-нәм тұғалақ адуанчық селе үйеске, үйеу батар, үйеске бұрғы деп көрдім. Именно нәм-нәм селе? Селе, өті бәтеме, әмтәк. Оны қайдақ үйебіне үйді, қанды құтабыны үйді, әбетір тұқың ұрабыны үйді? Орғутан қатарам барыңын, орғутан иған, орғутан. Таптикада медициналарды болу ол алтайды. Білемдер, алтай кендері. Ата бәбі тақы бұтерін кені ордық ба.
Ордукүшүге. Ордукүштө. Ага, ал ата бастан катарабын, онтон ургутабын. Он ту пижма, темехот он мехумуян ургутан. Диекнат. А мне хатарабыт, а мне ургутабыт. Все. Коля, он, Николай, он вот она все биеги бу сахабит сирел бахкие егин көрөлөрөр. Он кинерге тух багахан алакны. Антон, багрымда тух дровияны. Он олого таптан каз күн бирди күн бүтүн үйөрүм. Бу сирде алокка ушу дүгө теңге олору өттен онун аты буырык ну ковид кана митагы ону ол наймамакка олор болуп күнгө дүгөттөн олор окпут аа онтенен колобра бу олор олордак кий болган дибен ону колора доробиларын карсыналар керен кимдер кайда жарыктыгыны кайда маны гынымаң маны хамаң маны сиемең деген кайда сөйлегени онтен мен эти биле хакылы астары ахата хаты мен деп күрдү хакылы этас этас үтас үтас деп натуральный натуральный ахата хаты онтен мен колобра спортка сыгырбытында Антон, вот бун тустуга хрытн нарав. Это блин был пандемия волан. Тохто антрос. А оларин жарктанар. Жарктанар. Күнү стечлер бит, биги тетим чага бири дороби. Аналла бири бүгүн бастыкы чагагар көрбөттөр нуротор кердларнага күндерге күндерин чарчитнан карак гиритин серети боксуду гунан республикадагы карак балыгатын клиника диагностической салатын офтальмолог бырага. Анастасия Петровна Ноева келен ылжыттаата ону билген икки сылжытым бырын трансплантациялымыт устук операцияны аспыт Николаевич Чиров келен бияха кылжыттан кепсен сөбелен амалан аста. Бегини кытта бирге болуңан ыңыз кефирге көрсөк кадери.